Ang bahai khwnago. Okra chakra rokno ringwi si mono dorbar sma laini hai khe para durbar wngnai ho. Ang bahai khwnai tongo. Na, para durnam sok paini ha. Da phirok sa nogo thangwi pha si swng mana leger sino. Hindi swng phano. Hindi, English, solali ase, Hindi. Kubui, kubui, kubui phalo, hwnkhe la hai roi bui toi ni pha si kau rok ba ma ma. Thang lai sini de. Tei sala sab khna gele ta. Okra chakra rokno de swkang sasagwi de nalima chasinai ba swkang swkang thangwi de. Swkang thang ta swng mana leger sini ko. Hake bokara rok bai de honda kali ni ta chwrai rok ni. Je okra ni, okra no sang swng nai nai mana le sinai. Bahai ma khaila chanai. Borok no swngya kuya khe hai bui twi twi ma rok bo wngnai tang okra rok bai tok dui rok tok dui le khoroksa para go tong ble. Okra para ni okra le tong ble. Borok no tok dui rok no di hok wa kong khobor khai borok khoi na hwnkhe bahai thang nogo thangwi hai bui sina lai sina. Di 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 oko mono chini para ni okra no ba swng nai legira sinai di. Ba, ba, salai kira sinai. Di, di. Dole, dole, mas, dole, mas, tu tongmani ya. Hake deng si. Hai, lengkasing lai tong ha. Asong kore, asong kore, asong kore. Taling lai lang ba su dol mari khe. Tare ni jerai rok, rok sano bwsa phaluni hai bukhung thanglai bulai tini tonglai khe tang boni si sari ma phaigra si. Bahai rok lai tongkha ta bo. Sidi sai sagra maliya, maro bung he tang bo. Thangwi bidi khe buska nai nai legra di. Okra chakra thung pra salai ma nai legra sini ko. Dori hinkhe thang borok rok thung nai bigra di. Bu tok tang lai khudi hai tulu khe toi phelegra di. Ani jora khe phano. Dai phirok sa to. Dai phirok sa. O dai phirok sa, nok tong na ble. Soba lo. Soba ba watwi sal haya rogo. Ai, jeng sei dai phirok sa. Ang ba. O, bui no ba sarai rok phal tong hona ble. A sarai phal tong kho ang ba. Sarai khe sarai le phal mo para durnam thang tong mo siya de mo. Nom nini bwsano dang phal tongma. Hai tong tong tongma. Ani, mara. Ani. Salam jota. To no ko si. Hindi, jai di. Maro bahai into ko lele ma. Hindi, hindi. Hindi, salam jota. Kono tini tok di no tulan si. Adulam sa khai na. Salam jota. Hindi, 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 tong hai. Bo ta leng lai la sisi da la thwi rok phaijak bukung rok aswk, ma dukho se belai ma lai la hana ble Prabhu twmang lai lang bo. Isa pa oro achok rok lai gra di. Masok dri ule, phirok sa bwsa phalwi si para o durnam khai to hambo no roi phungnwi phungtha roi toi phaila hale asok de asok de. Khadi, khadi, khadi. Khadi. Kha khuli ya kasi duri. Duri oro chwng salai nai legra ka okra chakra. Duri asore okra de chwng okra chakra thungwi salai nai legra no bahai bo hai chwrai sini bahai bulai sida bekhe toi phele sala. O sini solo hanam le mo ba. Hai o thwi rok phai. Akon bui hai akon kopal rok rok kuchuk sini sini sini. Tok ani bele batasi bo. Hai bwsa rok phan chalang ba bo ba. Hai para dunam. Luk luk ma salai sinai ka, luk luk ma salai sinai ka, tunggu. Ma salai sinai ka, to tumani salang, tumani ma phala pa sing sing ma salai sinai ka, luk luk khai ge. Kaka chal de, ala ta sa ma khai de. Sam to sok sel sini liya. Lele hai lai salang khani de. Aro ba aro asur asur. Asur asur. Hake mai de si. Ora hai. Duri. Bula tong lai de. Kumui bahai khalai ma sasi. Omo ba. Kisa kuthung lai se ma salai lai ni hamle bidia di tuma aswk aswk khas tung lai lang bo. Tabo kuthungwi salai se mana legra sinai. Hai bade isi bidis khai lai maya sinai. Omo belai bibodo kwlai lai le ha. Tadi tong isa nung bo dabar pasang lagi. Dabar pasang lagi sok ni. Bo toma bipod wngwi le phirok sa nwng le bwsa rok ma phalang bo bophoro ni sirok bu. Ma chokri. Ang 1980. Tuma le hine, nono bahai ni singthala. Tongra khori. Ai. Ha, nono achai hini singthala sa. Bobro sini pha, sing ba. Tongra, tongra, ang samano sakre tudi. Bobro si bwsa phal ni seng ba. 2010 ni simi. Oh, aphro si seng ha. Masa phalkha ba? Aga ba dwk lai tong hable. Masa phalkha sadi. Wah. Phal kabang rok si phal tong salan de. Hai to phale, phale cha nang lang bo. Bu mamdro. Tale ma phalang ba? Dodi, omo mayung sa si yabrwi sa si soloi tong hwn le, hwnkhe bo chini borok bai yakung kongnwi bai tei solo lahangkha. Tei ulo salo hai tang si do. Iya kaham khe si sadi. Tei omo hai samung rok ta tang si kaham khe bwkhano kaham khe kwchwng khe tongni kha ka sidi. Hai khe tei kuthung rok si buro si tong rok si thang rok si pai. Tei hai rok tang sidi. Masa salo bipot wngwi le aswk bwsa rok phal masa jalang ba kha susu. Tei hai rok khe ta phal phuk tang sidi. O, uki rok sa bwhai no tong phali ang lang mani si. Saya ba saya ang haka. Bwsa phal phal si sa si bwila kono twi khlai tangwi tong sa si. Sele wng lang mani hake si tangwi sa mano. Bwsa phal phal si sa ki ba tabo. Borok se haya jani de. Waisa si jani. Waisa si. Baini koto. Tabo khe glang glang. Bo manjak pai khana ble. Parani isa kisa bai rok si rohoma chasinai. Si rohoma si di. Omo ma. Hai, chwng hai kasi khakhalai tama, khakhalai ya. Bo bo tabo hai hampinai ka, je deramani derala haka. Bwsa khe phalkha ta, masa masa. Sadi bwsa khe phalkha. Sadi. 40,000 masa. Ba. Hai se phal chai tong ni de. Hakhe se hai. Norok hai ma ba. Asa 40,000, 50,000 khe phal chai se norok le hai kasi kasai khe ma tongo. Mui bwsa rok dukhu ma mela bwsa paikha. Tei masa talpuri komoni. Tei masa painai ni. Pai puiliya, tei ta phasidi, tei ta paisidi. Je tongmano kaham khe khai tongsidi. Tei je mani ha tei hai rok tangsidi. Amo hai toro sima paini de, amo tai ya jarno. Ai o chwrai rok bo yakon stoi pelex ta langkhani de. Twi rok phai rok yakon. Ma nung ba, ang kisa twi segra to. Hala kon sai hai. Para duna bo khaidro banglang bo, chwrai tuma chwrai kaham bo hai bangjalang bo. Tuma hila aswk chwrai kaham bo aswk bo sabo twi rok phal chai le kha dusu oro le nok ja khlai le. Ma tong ja. Bo tuma hila aswk sale hai. Hai le hai ang kwrwi sani. Hai rok khai le sala langkha. Kisa sa lore la haliya ni de. Ang ba teisa daiti phaidi. Sama ba daiti phaidi. Chwng je ha khai phaikhe, luku khai phaikhe, moyal khai phaikhe, hoda khai phaikhe, nwng aswk duniya kotorma sabano bwsa phalsa wng khna kha ba. Halo. Hwnkhe nwng le tani hai mang lang ba. Samoro tangwi chani khaidi, tei bwsarok phalsani, tei bwkha ta thangsidi. Hwnkhe ang samano khwnagra di. Nono 3 bosor, khanani phiroksa, nono 3 bosor somoi rw sinai sikha. 3 bosoro nono phatar bo rohorliya, baire bo rohorliya, kamini baire bo khailiya. Nono 3 bosor nai tongra sina. 3 bosor naiwi nono oro oro hakhe dabisna haya hwnkhe ba baire khai rwgwna sikha. Bo kok soi ta botrok ba. Tini kha bo bo no ta kisa masa. Sila hamle. Duai se hwnkhe sing sing swbai toknai. Jadi aswk ni do. Nobo kwchang kwchang thang tong twi rok tuku kaham khe.